jobs. Mis sul täna plaanis? Teise korruse parand on vaja üle teha veel. Sa oled solvunud või? Kas arvad, et mul oli kerge? Kindlasti oli väga raske hommikul puid ja loodust vaadata. Kuule, Eshi. Kas sa teadsid, et statistika järgi on naistel raskem töötada paindliku tööaega, kuigi nad töötavad rohkem osalise tööaega kui mehed? Nüüd jah. Ma arvan, et temal oli väga raske minna ühele väikesele närusele tekkimisjuhtule looduses esimese viimase 10 aasta jooksul. Ja ma saan tema murest väga hästi aru, sest isegi tema seaduslik abikaasa peab tema käitumist egoistlikuks ja tahab, et teda enes leidmises karistada. Mõttekoht. Ja ma helistasin Raivole ja Veikole. Veiko tuleb sulle kell 4 järele lähete rahvatantsu. Nad võtavad pastlad ise kaasa. Issi läheb rahvatantsu! Armu elu elage palun kuskil mujal. Tšau, ma olen ka tagasi. Puhanud ja... rõõmus? Puhanud ja rõõmus, jah. Nemad kui tore. Keegigi on. Ma lähen, hakkan siis... Ma hakkan tööle. Hakka, jah. Kuule. Jah. Kuu lõpus ära siis üllatu, kui sul natukene vähem palka tuleb kui teistel. Ja jõuluajal ära ka ehmata, et sul ei olegi preemiat. Teistel on, aga sul oli puhkus. Ei, nii ei tohi teha. See on ebaseaduslik. Puhkus anti, palk ja preemia säilivad. Lihtne. Kõrsikuid, tahate? Ei taha. Mesilasel oma ülesanne. Kui üks mesilane otsustab, et ta täna seda nestet teistele ei too, mis siis juhtub? Aga mesilased pole ju inimesed. Inimestel on valikud. Miks üldse inimesed olemas on, kui nad peavad ainult nestet tootma või ainult laste eest hoolitsema? Jah. Aga inimene ju